Mafuriko inamaanisha nini? Mafuriko inamaanisha a new beginning, mwanzo mpya. Mafuriko inamaanisha mwanzo mpya. Mungu anamaliza kizazi cha dhambi, anaanzana na kizazi kiteule. Praise the name of the living God. Mafuriko inamaanisha nini? Kwanza mwanzo mpya, new season. Season ya kuangamiza maovu, season ya kuleta nini? Mafanikio katika wateule wake. Praise the name of the living God. Hallelujah. What are the challenges when you begin a new season? After you've just come out of the floods. What are the when the floods come, what do? They sweep away everything that is ungodly. Chances are very high there are people you are going to lose in life. Please don't just focus on the floods. It could be a symbol to show the wind of change in your life. The flood could mean mvuke ambao unakuja, dhoruba ambayo inakuja. Kuna watu katika maisha yao Mungu anahitaji kuwaondoa. There are people God needs to remove from your life. Kuna vitu you are so much attached to, Mungu anataka kuziondoa. There are friends God wants to remove in your life. Kuna vitu ambavyo vimekufanya ambako umekuwa baridi. Niko hapa mchana wa leo kutangazia mpendwa ya kuwa Mungu anaenda kuviondoa. Chochote ambacho kimekuwa kinyume cha Mungu, Mungu anakiondoa ili ukaanze mwanzo mpya. Pokea kibali cha kuanza upya. Praise the name of the living God. Hallelujah. Kuna new relationships that are going to begin. Uhusiano ulikuwa na mtu ambaye haeleweki. Mpaka saa zingine kuna msichana mwingine anamwambia, do you have a boyfriend? Anambia niko tu. Pray the name of the living God. Anambia niko tu. Na yeye yuko, asema na yeye yuko tu. Pray the name of the living God. Haeleweki. Mfuriko yanapoingia, watu kama hao wanaondolewa katika maisha yako. Mungu anakuondolea watu ambao ni mzigo, watu ambao hawana umuhimu. People who cannot add value to your life. Mafuriko ikuja, inangoa. Wacha kulilia watu ambao Mungu ameng'oa. Neno la Bwana akaja kwa Samueli. Anamwambia Samueli akalia. Anamwambia sasa umemwacha Sauli. Sauli unajua alikuwa amejenga, alikuwa ameinuliwa, alikuwa na mwili mrefu, alikuwa amepiga miraba kadhaa, alikuwa anaonekana ndo jitu ambalo linafaa katika ofisi. Baba Sauli. Mungu akamwambia nimekuambia achana na Sauli. Daudi yuaja. I don't know who I'm talking to here. Kuna watu ambao umekuwa unawabeba kama mzigo. Unawabeba kama mzigo. Ninakutangazia mchana wa leo, Mungu anaenda kuwaondoa. Mafuriko itawaondoa. Watang'olewa. Waking'olewa unaanza upya. Are you understanding now? Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. Mafuriko inamaanisha fresh start. Unaanza fresh. Praise the name of the Lord. Unaanza lini? Fresh. Biblia inasema Isaiah 43:19, behold, I'm doing a new thing. Ninaenda kufanya jambo jipya. I'm going to do a new thing. Do you not perceive it? Kwani uoni? I am making a way in the wilderness. Ninaenda kutengeza njia katika nyika na mito katika mahali hakukuwa na. Pokea kibali sasa. Ulikuwa una kazi, Mungu anaanzisha majira mapya. Majira mapya katika uhusiano, majira mapya katika biashara, majira mapya katika kazi. In the name of Jesus, God is anointing you. Ukitoka katika mafuriko, you don't try to please God. Judgment is past. You survived the judgment. Am I talking to someone? If you survived the judgment, God's approval is upon you. Nimesema God's approval is upon you. In the name of Jesus. Then flood is notification ya kuwa season mpya imeanza. I don't know whether you understanding me.
Tunaanza season mpya ya kuwa hapa hakuna mtu ataangamia. Watoto wa agano hawataangamia. Mungu anaachilia neema mpya, anaachilia kibali kipya, anaachilia uwezo mpya, anaachilia nguvu mpya. Pokea notification that I'm beginning afresh. Praise the name of the living God. Praise the name of the living God. What does he want to do? When we are warned, we begin preparation. Prepare. Wezi kulala kama mtu ambaye hujui. When they slept, the enemy came and planted the tares. Walipolala, mwovu shetani alikuja akapanda